Hín niyalai de kiyólla? Ekmatro háiya corom félai dibolla. Ki dibolla? Héçe bútore táile maiyafuwa ibá honódin zenar mazé no lamibo, guná no goríbo, zettór mazé háiya corom zaibo, híbare sáiz gorí dilam de, ze mone gorí faribo, ó feneba. Ya sáiz gorí diba diye de, ya ibá beggín loi guná goríbo, hétolla añára bortoman zugor mazé biya gorí cánti no fa. Biya gorí hozon asé cánti? Hozon asé cánti? Ute cánti faibo ze maiyafuare honikka no dehe, ze maiyafuare honikka no dehe, honikka loi no mate, hé maiyafuwa ibá górot táile cánti faibo, muhábbot laibo, borkot laibo. Ze maiyafuwa ar dole maitte, ar dole dikke, ar dole háice, hé maiyafuwa honódin cánti no faibo. Górot gozob, górot gozob. Natok cíka né no cíka? Nai? Eskulot zer fuain zai, for foijjó óiye, fuain zai, ki cíka? Nasa, gan ga, hín mani ki gorédde? Corom háiya baár gorí féladde. Ki gorí féladde? Corom háiya baár gorí féladde, fem goitté zuto fan. Biccác no lagile añáttu dolil só loiba. Ki goitté zuto fan? Ki goitté zuto fan? Guná goitté zuto fan. Fem cíkar de aloti. Ek dui lombor mazé, eskulor mazé, ho kelas foráiye, 7 bosóror bútore ho kelas foráiye? Kaázi ko age ko muki azi no óiye, ABCD guno no óiye, bana nasa, falda, beskut nai de udde fuain. Adda, ekzon adda, dor goi ka, hoto beskut diye. Ki diye de bola? Ó bazi ól, yián buzáibolla hoiyí de. Tará ekmatro uddecco ki? Iman hára gorá, Islamore dóngco gorá, zamaittu bouwor ador no lar kiyá? Dina dinbór foijjonto sakuri taccíl diya, binnaloti 7tar for loti 4ta foijjonto 6 gonta, 7 gonta, ar uggwá maiyafuar muúntu accíl, maiyafuar fúañra accíl, moza moza hotá hoóir, híbar mobailor mazé ki asé? Abar aiyóre zuhazuk goré, nizor bou híbattu aró cúndor, segawala, rongwala, tarfore bouwor ador no la. Dina dinbór har fúañra accíl, ar uggwar fúañra accíl etolla. Ehón bouwottu zamare ador no la, bou horé sóorit, rastat, héntu, furuc fuain inolla kélamela goijjé, maitté, háiccé, rati aile zamare, besara dóran ferense ham gorí aiyé to, tarttu gamor báci uçé bóle ete. Kiyá? Hoicco hoicco fuain deki aiccé de etolla, mati aiccé de etolla. Etolla, ó honizaror baf, zedún sakori goré, zedún eskulor mazé sakori goré, ere zedún zaga zaga nai, nai, hín horiyar maiyafuain, hé? Cáfoddiyattú aiccé de. Kut bazarottú, e duggwá aiccé de na, ítara bout porot asé, bout porot asé. Horiyar, Ali Halir asé, nai? Ledar asé, nai? Zadi Murar asé, Nasari Bagor asé, Kutub Alomor asé, Balu Halir asé, asé né nai? Ó Ruáingga bái, 13 kezi de, sabon de, dail de, tel de, cempu de, fun dúibolla, beggín de, macikor obostát bebohár goríbolla de, hombol de, no de? No de? Dim de, tarfore kiyó no kula, kiyó no kula. Kuthi tikka maiyafuare 250 tiya di keéngorí besa kina goror, ó doyus. Tor karone gozob, tor karone gozob. Somajot hoddúr dakila kero, mone uddá basi no fare. Maiyafuain de uçí ar hoddúr arekka sabo. Mone hoddé añí zodi sab di, keén óibo fán lage ba? Tuáñra añáre eto norom bori no boijjé, ehón añí dui boská sá mat fari. Noóile háilla eddúr tular do añáre, háli tiañ diya foribo. Bái, yián buzáitam sai, añáre zeilla sab de, bout bái endilla endilla dake no boiya, no boiya, goribar kissú nai. Te ite ki ute sára, samanno bebsayi manúic. Gari rizab goribo no hono? Taziya maiyafua, morotfuar dhak boi zar, corom háiya giyé keno? Ze maiyafuainde morotfuainde giyé lukaita, hé maiyafua furuccuare, babu arektu saben, baiya, somosya nai, onektu zaile óibo bole. Ken beça? Nizor beçi ar uggwá beçar añgot baziyóre Kutub Alom zar, Ali Hali zar, Zadi Mura zar, híba abar tui raitta híbar uore songsar goron. Tui ki híjara naki morotfua, tore tui sinne des na ba? E gozob ín tor karone, ekzonor karone házar zonor gozob. Hóde huzur, inju goijjé de, thík asé, goijjé, thík asé. Tor to ahol nai, ar to ahol nai. Hé? 250 tiya di besa diye de, ho tiya di? Tockil goitté giyé, tobuli golot de no zane, tockil gore de. Hóde in dibo, in dibo, holi báñgi dibo, cúndor zamai faibo, interview dibo. Zamair hotá hoiyé mattor, maye hóde oci fare fare, holi bá hamuci fai buli, iye ci fai buli, oci asé na. Keén goribi, tor bafe biya dim na. Diye ebar. Beci porodala kintu, honodin no deké dhakor maincé. Porodale zaibo de, aibo de porodale, honikka no dekibo. Bála manúic giyé, ek din, dui din, tin din, neka fudda giyé. Neka fudda? Onorare udahoron di. Uggwá dulabái, dulabái ók, taándo bái ók, górot aiccé beraitó. Híba córma zibonot no za. Maye hoódde osubida ki? Saá gún diya goijjí. Tottún ítara mata no foré. Ki diyaitó hoiyé de? Saá, saá. Riccúa diya goi, kintu saá bóle fannún dito aigé goi. Saá gún loi giyé. Diyóre aigé. Ar ottún baade hoódde, giya, fannún de. Ki de? Fannún de. Fan dibar age abar bad diye. Ki diye? Añáttu loi dito corom lage. Añár iba futora zamai. Tui zas na. Tui gusso gusso loi de óic na, no lodde na re. Hone hoódde maye, oloti buri. Zaiye zai, loiyóre ki diye? Bái, ki loi de? Tohón maiyafua íba zaiyóre ki loi de? Gusto loi de. Loi de, ekkán diye, arekkán dite át dóri félaiye. Ki dóri félaiye? Uti ki dóri félaiye? Át diya no foribo ere. Beci ói zaibo. Ki diba? Fale tui ekkán hoó buli hoiyóre, íbar ekkán hába di félaiye. Ki di félaiye? Át dóri félaiye, mottor geñi hoçé. Enke no buziya, beggín beggún niki? Dari aci faraiye, buró golot tai na gotte hailla waz ki de re, Facebook soladde, hoddúr de, to hoicca gunor ka galali gore tuáñra, hítara de 95 solaibo, osubida ki? 80 maze Facebook solaile, utara mumbuk no solaibo? Te kiyólla mara hoicca gunore fai galali gore de, ba hañci balla hoiye de no, Allah buzibar toufik dan goruk. Hazor gun solaiyo, Facebook ot, be hazor gun bondo goriba, osubida nai. YouTube só baza nai, be hazor gun no saiyo, zinor dara kolob andar ói zaibo. Farim to incállah. Tohón át dóijje mottor cehera dhake no, hába di félaiye. Za ók giyé. Arek din aiccé, aiccé mottor, ehón, íba to corom bái giyé né? Hé? Arek din mattú zaito hoó foribo né? Ma nai. Hálamma, hálamma dham marer, ebbare, "Dulabái, mamma meeting ot giyé." Tóile zaiyum boi. Hoódde hone aibo boi, hone engo siyar gán niyala diye. Ín goijjé hone ham? Ín siya diye hone? Maye zodi fottóm din zodi zerfua saá dito no de feçaito, fan dito, bát dito no de feçaito, zerfua íba dulabái aileyó bukot dulori táito, zibonó no zaito. Zibonó? Corom bá diye hone? Maiyafuaindóre zodi ekbar zodi hoó, "Tui za," ar corom bá giyói, ar din dháke za boite, bisi dite, ar corom no laibo, yá yó, inju ókkole zará gore, tarár ham óilde ki? Baáre gora, ki gora? Maiyafua íba zodi rastat ekbar baáir ó, holiba ham cíkadde héçe, uçán onne. Óne? Holiba hamor ofis uçán onne. Hoçé? Mazóttu rasta nai? Rasta héçe giyé, héçe honikka no de, aibar somot mazé gari añár bafor dinna né? Dhaibar nai? Morotfuain nai? Añár nizor sóke dehá, aññí zedún gari sóri, oinno maincé sóre no honi fari. Héçe hoóde, "Afa, keén asó? Bála asó né? Keén soler? Hoilla soler?" Hare hoódde? Ar ekká ofis asé, Nur Ali Farattú zaite birik filot dháke. Honna? Nur Ali Farattú birik guruk nai, Nur Kobir, Nur Kobir sáfor. Hén nam to ekkán ofis bainne, ekzon hoódde dhákar manúic íba, "Huzur, eta ki? Emon cundor. Eta ki ofis banse niki?" Ekzon hoódde, "Eta giya hána ekkán." Hoódde, "Buzte fari na, etar nam óilo cutka hána." Onora guccá óile goi, ki hána? Hono cóndo nai, Rosulor hádis. Aññí dhukiyóre deikki héçe. Añár daitto. Kiyá? Héçe bútore hóde huzur ín cíka, uún cíka. Accá, thík asé. Onora zará goribor fuain, fonná forai no faror, hín cíkaibálla banai no fare? Bout geramor mazé asé, Pakistani, Bangladeshi. Nai? Bout gorib nai? Ruáingga to gorib óile racon fa. Pakistanor bútore hénen manúic asé. Uda raha zinna ani no fari adá bidé há. Hén manúic asé. Hélla maincór fuain bout asé. Private fora no farer, hórot di no farer. Hín loi, Ruáinggar bútore kessú loi, te ofis hélla baniyóre saájjo gore na. Hín ena hazot bonibo, daktor bonibo, mastor bonibo, no bonibo? Hínor hóbor nai, bainne de haralla. Zará A, B, C, D, Y, Z héngo. 3 bosór foraile mazót no óiye. Buijjó né? Taráre nizaire óre diye, hóde huzur héçe honikka no dehe, gate ó lok, yián sóiyi. Honikka dhuki no fare, aibar cómot. Aññí gari loi aza gorí eddin aññí samne sitot, boro tomron, fisóttu taráre tuille. Aññí kessú no ói, obosta sai aziya. héçe dhaibare, añáre córme kessú no hoó, aññí lami zai baade. Za dekílam ek zagar mazé, dhaibare beggúne nombor loiye ítara. Maiyafuaindor nombor loiye, yar fore añárer héntu niyolile, hoto dhoilla dhaibar ekkore hoto dhoilla hotá hoó, hoto dhoilla furuc fuainde lare, afá keén asó, agottú gom asó né? Agottú koi yad dile. Hare hoódde, háñcer ó, ze maiyafua honódin bonor muntu no za, báiyor muntu córmaiye, ze maiyafua letrinot zaito, manúic saire zaito, hén maiyafua corom háiya giyói, ekbar, duibar, tinbar ot, satta furaite furaite nombor aga furai giyói. Asé né nái? Hín niyalai de kiyólla? Ekmatro háiya corom fela dibolla. Ki dibolla? Héçe bútore táile maiyafua ibá honódin zenar mazé no lamibó, guná no goríbo, zettór mazé háiya corom zaibó, híbare certificate dilam de, zeén mone hoó gorí faribí, ó feneba. Ya certificate di dhukai diyé de, ya ibá beggún loi guná goríbo, hétolla añára bortoman zugor mazé biya gorí cánti no fa. Biya gorí hozon asé cánti? Hozon asé cánti? Ute cánti faibo ze maiyafuare honikka no dehe, ze maiyafuare honikka no dehe, honikka loi no mate, hé maiyafua ibá górot táile cánti faibo, muhábbot laibo, borkot laibo. Ze maiyafua ar zone maitte, ar zone dikké, ar zone háice, hé maiyafuare honódin cánti no faibo. Górot gozob, górot gozob. Híbattu fuain óileyo betailla fuain óibo. Kiyá? Híba amanotor híyanot goijjé. Amanotor? Aññí sob somoi hoi, kuáñra gasor mazé onorár ekká hattól dóri dile asé né honódin? Dórile dóri no fare né, fañstai dile? Dóribo né? Dóribo né? Báiya aiyó, honódin osombob. Añárar górot zedún maa boin ókkol asé, zedún maiyafuain asé, beggín baire, beggín. Moloi sábor zerfua yó, soddaror zerfua yó, mazir zerfua yó, asé né nái? Bái guccá no óiyo, gat turile galali no goijjó. Kuranor ayat. Asé né nái? Asé né nái? Beggín bair gorí diyé, te mana goríbo hone abar? Juab do. Ze mana goríbo, ze kemota solaibo, tar ibá age bair gorí diyé. Goríbar asé? Goríbar asé? Te gozob Allah hoódde, ar gozobor ofekká gor, ar gozobor ofekká gor, beci deri nái, beci deri nái. Bái hísabe, añárar góre góre kiyór guná sole? لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Zettór mazé manúic zena gore, zettór mazé sók loi gorouk, áte gorouk, córir loi gorouk, zettór mazé zena gore, zettór mazé iman no táa, iman uri uri táa, iman bútore no táa, hé obostát moot óile keén óibo? Hoóde huzur, añár ibá bála, añár góror mazé mobail, zerfuar átot mobail, fuar átot mobail, zerfuar átot mobail, zerfuainde Facebook solar, zerfuainde YouTube solar, zerfuainde. Accá, ebar sinta gor, ó holizar bái, aññí mobail solar, bái ende mobail no solar? Hé? Onorár mobailor mazé Facebook zaráttu asé, YouTube, internet zará solor, onorár mobailor mazé betella morotfuain no aiyé, maiyafuain no aiyé, uidda muidda no aiyé, beggín aiyér, ziín sailé ontor háraf ói zagói. Añár mobailor mazé ziín solor, ó holizar baba, holizar bái, aññí boner átot mobail di, añár boner mobailor mazé data kúla, net kúla, añár zerfuar átot di, híbar data asé, net kúla, híbar bútore MB dhuka, aññí zani, há? Zani. Ebar sinta gor, añár mobailor mazé iín dhuker, aññí sai baade yó bordac gorí no farir, añáttu gom lar, báiyottú yó gom lar. Ebar sinta gor, añár uggwá juan boin, boinottú hondilla lar. Ó, ahol ala borda, báfi sa asé né ebar? Añáttu uddá sair fuar baf asé né nái? Só fuar baf ói baade yó, eén eén ciz zinor dara gaa kes ói zagói. Abiyat uggwá maiyafuar átot mobail, híbar mobailot zodi iín aiyé, híba bordac gorí faribó né? Mate ga. Hétolla gunar bazar cúru. Hétolla gunar bazar cúru. Guná to aññí dhukai di. Guná aññí dhukai di. Tair lagai dilam de né zenar mazé. Kiyólla mobail sola foredde towa? Bái, onoráttu maf sai. Hoóde huzur, kintu ekkán óilde nize basa, ki hoiyé de? Aññí céc gorí diyum.